vaatama Tallinna uudiseid 8. septembril. Valimisteni on jäänud vaid kuu. Eelmise korraga võrreldes on valimisprotsessi muudetud palju mugavamaks. Tallinna uudised alustavad. September on keskkonnasõbraliku liikumise kuu, mille erinevaid sündmusi, mis kutsuvad end liigutama, toimub linnas lausa üle 50. Iga sportlik liikumisviis, kus tuleb oma lihaseid liigutada, oma jalgu liigutada, et see on keskkonnasõbralik. Tark linn ühendab rohelise mõtlemise ja toob igapäeva ellu digilahendused, mis aitavad aega kokku hoida. I think Tallinn is probably one of the smartest cities in Europe, if not the world, in terms of the way that it very quickly got on board and its connectivity, which is really, really important. I think it was well adapted to deal with the pandemic. Tallinn on korraldanud keskkonnasõbraliku liikumise kuud juba 10 aastat. Septembri jooksul toimub Tallinnas lausa üle 50 erineva liikumisürituse, millest osavõtma oodatakse kõiki linnasi. September on Tallinnas esimesest kuni 30. septembrini toimub Tallinnas juba traditsiooniline keskkonnasõbraliku liikumise kuu, mis ärgitab linlasi rohkem liikuma, pakkudes selleks rohkelt üritusi. Selle kuu raames ongi siis teema liigu jalgsi ja rattal. Kas need üritusi on väga palju ja kas need üritused on üle linna? Oleme korraldanud ka erinevaid üritusi, ehk siis kaasanud neid ja kutsume inimesi siis liikuma ja võimlema, näiteks kogukonna aedadesse. Ja see aasta siis teeme kogukonna aedades erinevaid tervise võimlemisi, joogasid, nii et saab kaks ühes ennast liigutada uue õpetaja treeneri käe all ja näha seda põnevat kogukonna aeda, mida seal tehtud on. Lisaks on septembris tasuta jalgratta lubade koolitused koolilastele. Mitmes paigas viiakse läbi rullus ja treeninguid toimuvad ka free skate movement, ühissõidud ja elektritõukside kiirkursused. Ja muidugi on meil jalgratastega sõidud matkad, on linnatänavad on avatud, kus pakutakse ka toitlustust. No kui hästi linlased on selle 10 aasta jooksul selle keskkonna sõbraliku liikumise kuu omaks võtnud? On olnud paremaid, halvemaid aastaid, võib-olla... Noh, mõned üritused me siin olime sunnitud hajutama pikema aja peale, sest meie see koronaviirus ikkagi takistab meil mõningaid asju läbi viimast, aga inimesed on selle hästi vastu võtnud. Keskkonnasõbraliku liikumise kuu tähtsündmuseks on eeloleval nädalavahetusel peetav Tallinna maraton, ent maha ei tasuks magada ka rahvusvahelise autovabapäeva Tallinna linnaorienteerumist. Iga sportlik liikumisviis, kus tuleb oma lihaseid liigutada, oma jalgu liigutada, et see on keskkonnasõbralik ja keskkonnasõbraliku kuu raames kutsume üles kõiki tegema sporti, olema aktiivsed, liikuma, see läbi ka säästma keskkonda ja samal ajal tugevdama oma tervist. Kaasava eelarve ideekori on taas avatud ning ootab kõikidelt linnakodanikelt lennukaid ideid. Ideid saab esitada kuni 1. oktoobrini. Tallinna 2022. aasta kaasava eelarve ideekorje on avatud. Kui teie saaksite pakkuda välja ühe endapoolse idee, mis teie linnaosas või ükskõik millises Tallinna linnaosas võiks uut olla, siis mis see oleks? Või ma pean ka mõtlema, et mis olen Põhja-Tallinnast nagu kalamajast. Ma jumal eest, et ehitaks selle vana kalamaja tänava mereni välja siis. Kindlasti mingid rannahooned võiks olla nagu rohkem funksionaalsed, et oleks rohkem seda rannapiiri, kus inimesed saaksid nagu liikuda. Tehke see filmipavil on valmis kuidagi mingit pidi, eks? Vett ja toalette võiks küll rohkem olla. Tõin sealt neli tiigärjest parki ääres, siis nii-öelda nagu joodikud läksid järjest põõsastesse, et neile võiks midagi olla. Ta võib-olla siis kõnni teedega veitsa vaeva näha. Just Kristiine linna osas. No see parkimiskohtade olemasolu kortermajade ümbruses, et see on ka muidugi teema. Kindlasti rohkem loodust. Mäkki neid rohkem jala ja neid tõukeratastega liikumisvõimalusi. Möödunud aastal laekus linlastelt 420 kaasava eelarve ideed. Sel aastal on rahastus mulluse 800 000 euro asemel 1 miljon. Idee peaks olema teostatav aasta jooksul. Oluline on see, et objekti peavad saama kasutada tasuta kõik linlased. Ideid saab esitada kuni 1. oktoobrini. Linn on sivilisatsiooni kroon. Kuidas aga arendada linna nii, et tehnoloogia aitaks igapäevaelu efektiivsemaks muuta, samas pakuks ka hulgaliselt rohelust ja oleks keskkonnasõbralik? Ülemiste Cityst toimub mitu päeva vältav foorum, kus arutletakse innovatsiooni ja tuleviku teemadel. Millised on suunad linnade arendamises ja millega peab uue sajandi linna arvestama? Hulgaliselt keskuseid uurinud ajaloolane Ben Wilson usub, et tulevik kuulub rohelusele. If it's good for nature, ultimately it will be good for us.
in terms of climate change, but also our mental health. If you have a slightly messier, more kind of wild cities, then I can't see who loses. Nature certainly benefits, and I think we will really as well. 21. Sajandi eesrindlikud linnad saavad olema just kompaktsemad ja väiksemad linnad, mis suudavad kiiresti kohanduda ja luua hea tasakaalu töö ja vaba aja vahel. Tegelikult tehnoloogia aitab meil neid asju kõiki ellu viia ja aitab ka inimeste väljakutseid või probleeme lahendada. Et see sama meie tehisintellektil põhinev tark parkimislahendus tegelikult ju aitab inimestel aega kokku hoida, sest nad leiavad parkimiskoha kiiremini. Üks tuleviku linnade suurimaid väljakutseid on kliimakriisid. Keskkonnasõbralikud tehnoloogiad ja palju rohelust on seega nutilinnade kaks tähtsaimat arengusuunda. I think Tallinn is probably one of the smartest cities in Europe, if not the world, in terms of the way that it very quickly got on board and its connectivity, which is really, really important. I think it was well adapted to deal with the pandemic. Yeah, I think it could do more in terms of putting the green agenda right at the top. And this kind of movement that you see in Amsterdam and Barcelona of moving cars out and making them attractive, maybe Tallinn could embark on that kind of thing, re-put itself on the map. Õnneks on lisaks digilahendustele ka roheline suund juba meie arengukavasse sisse kirjutatud ja juba lähipäevil selgub, kas Tallinn saab Euroopa rohelisemaks pealinnaks. Kohalike omavalitsuste valimisteni on jäänud veidi üle kuu aja. Võrreldes 4 aastataguse ajaga on valimisprotsessi sisse toodud mitmeid uuendusi, mis muudavad valimised mugavamaks nii kandideerijatele kui valijatele. Juba järgmine kuu toimuvad kohalike omavalitsuste valimised. 17. oktoobril selgub, kes hakkavad kujundama Tallinna elu järgmised 4 aastat. Kas teie teate, millal kohalikud valimised tulevad? Oi, 17. oktoobr vist. Kas lähte valima ka? Ikka lähen, alati lähen. Kes siis ikka valib, kui mina ei vali ka? Kas te teate, millal kohalikud valimised on? 2 nädala pärast küll. Oktoobrikuus? Jah, oktoobrikuus, jah. Lähte ise ka valima? Ja ikka, loomulikult. Sel korral on kinnitamata andmetel kohalike omavalitsuste volikogu valimistele kandideerimiseks esitatud ligi 1200 avaldust. 2017. aastal oli see arv veidi üle 1400. Nende aastatega on muutunud valimistel osalemine ja kandideerimine mugavamaks. Kandideerija vaates kõigepealt inimesed saavad esitada oma kandideerimisdokumendid elektroonselt. Osad erakonnad on seda ka aktiivselt kasutanud. Ka valijate jaoks on tänavu kogu valimisprotsess mugavamaks muudetud. Valimised on koondatud ühele nädalale ja kestavad 11.–17. oktoobrini. Koronatingimustes on mõeldud ka inimeste hajutamise peale. Üle linna on sel aastal kokku 96 valimisjaoskonda. Viimati oli neid 85. Lisaks on ka 6 jaoskonda, kus inimesed saavad hääletada õues. Me loome selleks välialadele vastavad tingimused, et inimesed saavad tulla hääletama meie jaoskonna telki. Inimesed, kes plaanivad oma hääle anda, peaksid kontrollima üle oma elukoha andmed hiljemalt 17. septembriks. Keskkriminaalpolitsei kahtlustab, et Tallinna abilinnapea Eha Võrk on annud uurimises valeütlusi. Võrgu enda kinnitusel ta ülekuulemise ajal lihtsalt ei mäletanud ammuse telefonivestluse sisu. Uurimise all olev Tallinna abilinnapea Eha Võrk ütles täna hommikul, et ta ei ole teadlikult valeütlusi andnud, sest ta ei mäleta ammust vestlust Keskerakonnale tehtud 50 000 eurosest annetusest. Ta lisab ka, et abilinnapea ametist ja nende kahtlustuste tõttu tagasi ei astu. Kogu see teema ei puuduta absoluutselt minu töövaldkonda, minu tööd. Oma tööd olen ma teinud südamest ja püüdnud seda nii hästi teha, kui minu oskused, teadmised ja kogemused seda lubavad. Ma saan aru, et poliitiliselt oleks õige praegu otsustada, et Eha Võrk ei saa jätkata ja ta peab loobuma ka kandideerimisest. Aga ma arvan, et see ei oleks inimlik ja kindlasti see oleks ka väga ebaõiglane. Võrk ütleb, et kui tale esitatakse süüdistus, siis kavatseb ta kohtus enda süütust ka tõendada. Kuidas üldse need viimased päevad teil on olnud, et siin nii mõnedki pisarad on tulnud? Ega ongi ju raske, sest kui kahtlustatakse, esitatakse kahtlustus ja öeldakse, et sa oled teadlikult valetanud ja ma tean, et mis ei ole teid. Siis see ongi raske. Homme.
homme otsustatakse Soome linnas Lahtis, kes saab 2023. aasta Euroopa roheliseks pealinnaks. Finaali jõudis ka Tallinn. Suureks kaalaks võitis üle lahega pealinna meer Mihail Külvart. Lahtisse koguneb ligi 200 külalist, et pidulikul kaalal Euroopa roheline pealinn 2023. aastaks välja selgitada. Kaala ise toimub homme ja sinna on lubanud tulla ka Soome peaminister Sanna Marin, aga ka Euroopa Komisjoni keskkonna volinik Virginius Sinkevicius. First of all, the story of Lahti as the green capital and the European, one of the leading European cities in environmental actions is based on very long-term and ambitious programs. Lahti on esimene Soome linn, kes endale Euroopa rohelise pealinna tiitli saavutas. Idee ise pärineb Tallinnast ja meie pealinn on olnud korduvalt ka finalistide seas. Kalendri järgi suvi veel kestab, kuigi sügismärgid on praegu juba õhus, aga sügisannid meie toidulaual annavad samuti märku sellest, et liigume sügise poole. Näiteks nagu see näituski siin botaanika aias, mis on väga värvi, kirev ja huvitav, näitan teile näiteks tomatit, mina ei ole säärast küll varem näinud. Või siis siit kõrvalt, kas oskate öelda, mis asi võiks see olla? See on baklažaan. Värvikirev näitus avati 4. septembril ja see jääb avatuks kuni pühapäevani. Ühelge palun, teie olete selle näituse kuraator, et mis siin erilist on? Toit on ilus, nagu te just vaatasite praegu neid põnevaid tomateid ja paprikaid ja baklažaane. Ja mis on väga erilist, et selle näitusel me saame tutvustada ka Eestimaal aretatud sorte. Järgnevate päevade temperatuur võib kerkida isegi üle 20 graadi. Neljapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhusooja on 11-13 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja võib sadada vähest vihma. Sooja on 17-19 graadi. Reede öösel on pilves, kuid sajuta ilm. Õhusooja on 12-14 graadi. Päeval on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 18-20 graadi. Laupäeva öösel on vahelduva pilvisusega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Sajab vähest vihma. Sooja on 16-19 graadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Tänan, et olite meiega ning kohtume taas juba homme. Ilusat õhtu jätku!